Evelde qartlar yaramaz adamlarğa mana tapa ekenler. Olar aytqanlar, eki cambaz bir yipte oynamaz dep. Bir şeyin tutmağa bilmeyen adamnı eki yaqañ bir kemez dep aytqanlar. Ağır adam qızmaz dey, qızsa da tez suvumaz dey. Ne içün aytqanlar bunı? Çünkim o adamğa tiye berseñ, o adamnıñ açuvı çıqa, açuvı çıqqan soñ qıza. Daa bir atalar sözü bar, meraqlı. Onı da aytayım. At, indemez atnı tepmesi qattı ola. Bazarğa baramağanlar, avalar tez-tez buzulıp turğan. Soñ adamlar bu lafnı çıqarğanlar, Aftada bir bazar, onı da yağmur buzar. Bizim tatar tilimizde çoqtan-çoq qarğışlar bar. Adamlar evelde bir-birini eki közüñ kör olsun, Alla boyunıñ ursun, nefesiñ tutulsın, Ağzıñdan çıqsın, qoynuña kirsin, dep qarğay ekenler bir-birini. Sizge bir lâtife yazdırayım. Bir künden bir kün köyün mollası öle. Soñ cemaat bir adamnı molla köstere. Keleler o mollalar, endi bu molla olğan soñ bir adam öle. Keleler, aytalar, bir adam öldi dep. Alıp keliñ, dey. Alıp keleler, kirgiziñ içerge, dey. İçerge kirgizeler, stolğa qoyalar. Soñ bir yaramaz adam çıqıp tışarıda diñlep otura, ne aytır eken dep. O adamğa bu adam oqumağa da bilmey eken, bir şey bilmey eken. O adamğa bu adam ayta, Bu dünyada yahşı olğan olsañ, dey, o dünyada da yahşı olursun, dey. O dünyada, bu dünyada yaman olğan olsañ, o dünyada da yaman olursun, dey. Özüñ de barayatasıñ, dey, barsañ körersiñ, dey. Şay degence anavğa bir tayaq başına molla ura, anav adam öle. Aça qapını da, Böyle yahşı ölmeyen adamnı bir daa ketirmeñ, dey, temiz ölse soñ ketiriñ, dey. Alıñ ölmüşni, dey. Menim adım Raşitova Zekiye, 24-nci yılda doğğanım, Bağçasaray şeerinde. Men Yuqarı Qarelez köyünde doğdım. Babamnıñ adı Qadır, anamnıñ adı Nefise. Babam ölgende. Babam ölgende sekiz yaşında ekenim. Qardaşım bar edi, beş yaşında. Ayda endi ya östik, 16 yaşına keldik, kolhozğa da çalıştıq. O yaşqa kelgen soñ, faşist dedik, nemseler keldi, köstermen şileri qamadı, kendikini de kördik. Andan okop qazmağa da alıp kettiler. Ayda faşistler ketti, nemseler keldi, özümizniñkiler keldi dep quvançtıq. Bir kün körermiz dep, bir daa baqsaq, o nemselerden de beter olıp çıqtı. Quvançımız da içimizge sığğandığa qadar olmadı. Birden geceniñ bir maalinde kelip qapını qaqalar. Bir eki kün evelsi bir adam qaqqan edi qapını. Anam ayttı, tatar adam edi ğaliba dedi. A, tatarlar önce sizni Qırımdan çıqaracaqlar degenmi, ya sevmeyler degenmi? Soñ evimizde Povar qızlar bar edi, soldatlarğa aş pişire ediler bağçada, o qızlar açma qapını deyler, anama qapını açtırmaylar. Bir daa eki kün keçken soñ özüm bir daa kelip qapını qaqalar, endi zorlaştırğan soñ açmaq mecbur oldı anam. Daa yerge yarıq da tüşmey. Anam qapını açtı, kirdiler içerige, rusçanı da añlamaymız, ne anam añlay, bir rusça, bizim köyümizde rus yoq edi de. Bir hlepni bilemiz, bir de Nemanı bilemiz, masla bilemiz. Başqasını a bir de sögmekni ögrengen edim. Endi onı aytmayım. Belkim aytsam, külerler. Soñ, davay, dedi, çıqıñ, dedi, köstere bizge. Aydı, añladıq meseleni. Bir daa anam qalıp Quran, anam qart edi, Qurannı boynuna astı. Bir şeyge de qolun emetmey, biz de qardaşımdan aytmız, Cışınamız endi ama. Bir dane yastıq alğanmız, ebet, kötermek de kerek onı. A, yarım çuval arpadan, yarım çuval mısırboğday aldıq. Bir dane qaşıq tıqqanmız bir çuval içine. Qazanımız da, qazan da başqa çuvalda qalıp ketti. Bir dane de krujka, bir stakan odan ne rast kelse yerde onı qoyğandırıq dağ qapıdan çıqayatqanda. Ne olsa konüşniñ azbarına bardıq. Odağa çığımız bar edi, oña qoyıp, bir daa evge cibermediler bizni. Men şaşmalağanımdan yalan ayaq kitkenimde, mende 16 yaşında qızım mende. Ayda anda bardıq, endi rusça da bilmeymiz de, aytıp añlatma, meñe ayağıma kerek, üstüme kerek, almadıq, bir şey demey añlatamayıq da, barıp barıp aytamız. Anam ğarip barıp ayta, belkim qartlıma ürmet eterler dep, yoq bir kâpik. Ne olsa ayda maşinalar keldi, maşinalarğa er kes özüniñ şeyini köterip atmağa baqadı. Bize qaraşımdan etmez o yarım çuval, yarım çuval mısırboğdaydan arpa çuvalını attıq. Anav eki yurğanını attıq, bir yastıq. Ne olsa bir çuval şey onı attıq anda. Kerekli şeyimiz qalğanda maşina köçti. Ayda men maşinağa mindim asılıp. Arttan üytediler, töpeden tarttılar. Ana alıp kettiler demir yol çetine, bilmeyim, Bağçasaray tarafmı, yoqsa Aqyar tarafqa qoydılarmı, tüşürdilermi. Maşinadan tüştik, endi şeylerni tüşürdik. Bir daa bir malde baqamız, şalonlar kele, poyezdlar, tovarnıy poyezdlar. Bir poyezdğa endi ögümizge toqtadı, köydeşlerimiz, qoñşularımız mineler, şeylerini qoydılar, biz de köterip qoydıq anda. Endi mingen soñ ırqma-tırq, oturmağa, ayaq uzatmağa yer yoq, er kes qalacam dep vagonğa tırmaşa. Birden çıqıp saydılar, bizni tüşürdiler, biz dört, dört tanemiz. Dayım oğlançığını ketirgen edi, anam altı yaşından, yedi yaşından bala, o da bizde. Soñ bizni tüşürdiler, bir qoñşumız birev bar edi aramızda, oñı qoydılar abay aqay. Olarnıñ ekicen, olar kettiler, Uralğa ketken o poyezd. Bizler qaldıq. Olarnıñ bizlerniñ o gecesi demir yol çetine yattıq. Al boğçanı açtıqmı, ne olsa bir yurğan, eki yurğanımız bar. Töşek-möşek yoq, bir dane yastığımız bar. Ne alğanımıznı da bilmeymiz, o çuval içinde ne bar, ne yoq. O gecesi yattıq demir yol çetine. Soñ Bağçasarayğa keldi poyezd, va ekinci künü keldi poyezd. Mindik. Bağçasaray stantsiyasına kelip toqtadı, andan da tahtalar qoydılar, ekinci polka yaptılar. Mindik poyezdğa, anda da toldurdılar bizi, oşan daa çoq qan eken. Qırım bir avuç körünse de, kasada adam çoq eken. Ayda ne bolsa kitemiz, daa Qırımnı çıqmayaq başladıq bitler örlemege, bitli vagonlar. Plena kütkendirler daa belli, plenlerde ğarpler. Avuçtan dayım ayta turğan, avle toplaymız da, Kölmemizden aşağı tüşürip eti avuçtan dey bit. Matroslar kele ekenler, anav matroslarnıñ üstüne ata ekenler. Qara urbaları saba tursa bem-beyaz bit dey, sögüneler dey edi. Bağçasarayda bir mağaralar dey ekenler, anda tüşürgen ekenler o plenlerni. Er bir şeyi anda dey. Ana o mağarağa tüşmeniñ çaresi yoq, anda merdivennen tüşür ekenler. Ayda o biz de elejine oşap bitledik, avuçtan içseñ de olacaq endi. Bir zere balalarnı suvğa qoyalar, degen içine suv qoyıp, ana o balanıñ arqasına yapışa bit, qıp-qırmızı, ana o bitniñ kenarları qan suvuradır da, ebet. Ne olsa, eyle-böyle, eyle-böyle, endi yolda körgenden bizni aytmayıq, ölgen ölülerni yolğa taşladılar. Ana birden barıp baqayım dese, tekaran çoqçaraq otursa stantsiyada, barsa baqsa, kefini de yanına qoya ekenler. Baqsalar, ne kefin, ne bir şey üstündekini çıqartıp alğanlar, çır-çıplaq yata dey ana öyle. Onıñ birevge işanalar dey daa. Ne olsa, 18 mayısta üyden çıqtıq, 19 mayısta Qırım şu Süyren stantsiyasından çıqqandırmız daa, demir yol çetten mindik. Onuncı iyünde Katakürğan stantsiyasına barıp tüştik. Andan Maşinalarğa yüklediler, ana o malde Sulta Bekir dey ediler o maşinalarğa, bekem adı başqadır işte, men aqılımda o qaldı, öyle dey ediler işte, men öyle işittim, öyle Sulta Bekir deyim men o maşinalarğa. Birden alıp kettiler bizni Mitan rayonına tüşürdiler. O Mitan rayonına barıp tüşken soñ, Baynağa kirseteler haqını, başını baqalar. Başı, ebet, o bitni sorama, o saç üstüne, bit üstüne bit, bit üstüne bit. Biz endi bit yemedik, baqa edik anamdan ekimiz köşege, ekinci polkada edik, köşege şal tutıp, onıñ artına başımıznı bitini baqa edik. A o. Böyle obşıda aşağıda ayaq uzatmağa yer yoq. Ayaq uzaşıp yatamız. Başı bitlegen adamlarnıñ başını qırqalar, oña da qara sabın bir şey yaqalar, bir sabın. Ne olsa, kim kim olğanını bilmeysiñ, demir yol çetinde de. Bu aqay, bu apay baqmaysıñ. Soñ dağıttılar kolhozlarğa, ay biz rayon içindeki kolhozğa tüştik. Endi er kes bizim baqa daa bir közlü adamlar kele dey ekenler. Bu özbeklerni saqlamay biz bermeymiz üylerimizni dey ekenler. Biz bir közlü adam kerekmi bizge, adam aşay dey ekenler de degenler. Soñ endi barıp bizni arabalarğa, eki köpçekli arabalar tüşürdiler. Tüştik ama, ana özbekler cıyıştılar başımızğa, biraz barlap üç-dört qoranta otura ekenler. Aytalar bir şeyler, añlamaymız. Biriniñ adını sorayıq, soñ bir danesiniñ lafı kelişe bizge, añlaymız. O da bizge perevodçik oldı. Ayrı bir eki kün oturdıq üyde, üçünci künü qamçılı keldi. Biri reis eken, biri brigadir eken. Pahta, pahta deyler, biz endi pamıqnı bilemiz, pahtanı işitmedik. Alıp çıqtılar çölge, endi pahtanı yegana qılıñ deyler, biz de onı bilmeymiz. Ot dep çıqaramız da, ayda qamçı taşaysıñ. Soñ attan da quvalar. Ne bolsa, bir bilmeyim men nağadar çalıştım, sıcaqtan maleriya tuttı meni. Temperaturam 39, 40, 39, 40. Ölecem endi. Anam ğarip bu balamdan da ayırılacam dep ağlay eken. Başımı köterip suv içemayım. Endi menden beraber bütün Qırım halqı kördi menim körgenim. Ne olsa, öyle böyle, öyle böyle. Doktorlar turıp salsa deyler, baramız onda. Bir künde altı dane atrofin içken vaqtım oldı. Özüm içsem, üç dane, keçikip barğanım içün altı dane olar bereler. Ayrı ondan qurtulamız. Ne olsa, öyle böyle işke kirecek oldım, qonşumız alıp kitti, komendant razrışeniye bermeycek, almaylar. Anda bir mespurom bar, bir de Hlapkom bar. Maña razrışeniye bermey, yaş çalışamaz o, deyip, özüm areketim ketkendir, daa belli, mütehassıs olğan soñ. Endi baarge keldi, bir de tif tuttı bizni. İşke kirgen edim, çalışıp başlağan edim, tif tuttı, taz üstüne çıbam dep. Ondan da qorqanlıq edi. Bolsa, ecelim yoq eken, ömürim bar eken, bu künni kördim, çalıştım. Başta özbekler satqınlar dey edi, qırılıp bitsin, qırımlar dey edi. Barıp tüşken soñ, açıp çuvalımıznı baqsaq, bir dane qaşıq, dört canımızda, bir dane krujka, bir de stakan. O stakanda qonşumız bar edi, neft bazarınıñ nesi, zaveduşçısı, semçka satmağa aldım, bilmeyim, stakanda kitti qolumızdan. Bir, bir stakan qatıq stakanda berip ciberdik. Çomuç yoq. Ayda bir yığramız qopqa yoq. Endi bir çamaşır legenimiz bar, Allahqa şükür, cuvunamız oña, çamaşırımıznı cuvamız. Endi. Özbekler berdiler bir qazan, çoyun qazan, pişiremiz. O qazanğa onı da tutıp aldılar. Anam soñ Mecip oğlu da üyge bir qın barıp kestirdi. Qazan ettirdi, eki sap qoydırdı. Endi qopqa kerek, qopqa yoq. Alayım deseñ, bazar aqçañ da yoq, qanadı bir şey. Bir-eki çul çıbırını satıp yaznı keçirdik. Endi qışqa kirdik. Payok deseñ, o magazin ögünde payok berilecek, payok berilecek, er kes magazin ögünde. Onda doğru bererim, bermeylerim, payok alsaq quvanamız, payok olmasa, endi tif hastalığını aytayım. Tiften ayındım, bir gram bir şey yoq evde. Anavı tut pişti, tut pişken soñ, tuttan hastalıqtan ayındım. O bütün halqımız able qırmısqa kibi örley. Tüşleyen soyları ülede çıqqanda tutaşamağa kiteler. Ayrı qaytalar. Ne olsa, Allahtandır da, o yolda tut da yahşı oldı. Maña tut aşap, körecek künümiz bar eken, kördik o künni. Ayda Allahqa şükür, eyle-böyle yahşılıqqa da çıqtıq. Ana evlendim, köyde işime bardım. Ev yasadıq, altı balamız oldı. Altısını evlendirdik. 16 dane torunım bar, sekizi oğlan, sekizi qız. Özümiñ sekiz, altı dane qızım oldı. Ana, endi yaşayışımız yahşı olur dep, endi qurdıq dedi, toğunca yıl oturdıq anda, bizge ketirip bergenler yoq, özümiz çalışıp, özümiz qazanıp, sıcaq demedik, suvuq demedik. Ayda endi Qırım, Qırım, endi Vatanımız Qırım da. Qayda barsaq, bu Qırım tatarı, Qırımnı. Ya men Qırımda doğğanım da. Soñ endi 89 senesi bir qızım keldi, ana dedi, bizni dedi, Qırımğa kiter adamlar dedi, halqlar dedi. Siz ne oturasız dedi. Rahmet olsun, ya mına babası ayttı, bar sen de dedi. Endi qardaşım köçip kelgen edi, 68, 67 senesi Qırımğa alınmağan soñ qaldı, Ukrainada, Vinitskiy rayonında qaldı. Kelip, kelip ketedi buña. Soñ meni quvalap cibergen kibi ciberdi, bar sen de, bar sen de, bar sen de, ayda keldim. Keldim meni, Vatanım meni. Yoqluğımda kördim, Allahqa şükür, endi barlığımda kördik, şükür Allahqa. Torunlarım episi bağban oldılar endi. Torunlarım da yahşı, qızlarım da yahşı, kiyevlerim de yahşı. Endi men özüm pensiyam bar, birevge asqım da tüşmey. Alla cümleden beraber ömür bersin, sağlıq bersin. Ana, Allahqa şükür etip oturam. Meni Vatanım Qırım.